25 ballades. François Copé. Des muses sur le mont Hymette, je ne fus jamais nourrisson. Pour Jeanne, Lise, Guillemette, je chante clair comme un pinceau. Et tout franc, voilà ma façon. Si je marque une préférence, c'est pour la fille à tout crescent. Je suis un oisillon de France. Le berger des troupeaux d'Admet ne m'aura pas pour une chanson. Il me suffit qu'on me permette de volter au vert buisson. J'annonce de loin la moisson, je parle aux humbles d'espérance, naïf, à peine polisson. Je suis un oisillon de France. Mon cœur flambe comme allumette pour qui veut me prendre à rançon. C'est la plus charmante flammette. J'ai, sur l'arbre de Robinson, dégoisé plus d'une chanson. Ma foi, vive l'intempérance. Le vin clairet, le saucisson. Je suis un oisillon de France. Prince, écoutez un bon garçon, très goûté d'Anatole France, et retenez bien ma leçon. Je suis un oisillon de France. Bien qu'aujourd'hui rose est un chapeau bleu, ce temps est morose, comme un vieil hébreu. Le fesse Mathieu, qui est toujours tracasse, jacasse, fricasse, rions donc un peu. Mon Dieu, que de prose, que d'eau, sacre bleu, chlorose ou névrose, et pas de milieu. Comme Richelieu, on a Germain casse, en fait Boccace. Rions donc un peu. En bas de la Creuse, sur mon embérieux, j'ai vu le ciel rose et la plaine en feu. Ici, mon neveu, chacun vocasse, en vrai ma décasse. Rions donc un peu. La vie est cocasse, pauvre, pauvre jeu, et rose et bécasse. Rions donc un peu. Sur la littérature, il souffle un mauvais vent. Tous les gens d'écriture ont la tête à l'évent. Moi, comme en son corps, un cordelier modeste, je rêvasse en buvant, je me fiche du reste. Près d'une créature, dès le soleil levant, manger une friture sous un petit auvent. N'est-ce pas émouvant? Sécher la jambe leste, je suis assez savant, je me fiche du reste. L'ambition torture, l'amour est décevant. Par bonheur, la nature est toujours là, rêvant, et je suis son fervent. Ses yeux d'un bleu céleste m'ont ébloui souvent, je me fiche du reste. Prince de Bénévent, ce monde est une peste. Bah, je suis bon vivant, je me fiche du reste. Au long des sentiers fleuris, avec ma petite muse, j'aime aller loin de Paris, essayer ma cornemuse. Je paresse, flâne et muse, bavardant, philosophant,
La moindre chose m'amuse. Le poète est un enfant. Que vaudrait au colibri d'avoir la science infuse? Nul besoin, prêtre guéri, de vieux vin de Syracuse. Si l'on veut que j'arquebuse, ou sonne de l'olifant, non, monsieur, je me récuse. Le poète est un enfant. Mais quel est ce malabri, ce monstre à face camuse, qui me lorgne avec mépris? Le monde? Ah, bah, je l'excuse. J'aime avoir ses yeux de buse, ses larges pieds d'éléphant. Je ris de sa grosse ruse. Le poète est un enfant. Prince, si je ne m'abuse, Behemoth est triomphant. Allons quand même à Vaucluse. Le poète est un enfant. Quand je me trouvai tout à coup, l'autre soir, en face de Rose, je ne fus pas ému beaucoup. Et pourtant cette bouche rose n'a rien dit eût été morose, n'a rien tenté, le fait d'un loup. Que demandai-je? Oh, pas grand-chose, une fleurette, et voilà tout. Et hélas, je n'ai pas grand bagou, je suis modeste, un peu pour cause. Philosopher n'est pas mon goût. Je n'entends rien au grandiose. Quand je veux aller à Formose, toujours je m'arrête à Saint-Cloud. Que me faut-il? À peine éclose, une fleurette, et voilà tout. Je ne serai pas marabout, je ne verrai pas le potose. Ma petite veine est à bout. Il me faudrait écrire en prose, et c'est réservé, je suppose, aux héritiers d'Edmond About. Toucher au laurier? Non, je n'ose. Une fleurette? Et voilà tout. Je renonce à l'apothéose, mais qu'on me donne au soleil d'Ao, pourvu qu'un papillon s'y pose. Une fleurette? Et voilà tout. Il a vraiment bien prêché, le bon père Malebranche, et j'en ai le cœur touché. Arrive ça, ma pervenche, et réponds, surtout sois franche. Dis, veux-tu qu'à Montfermeil, nous allions faire, dimanche, un déjeuner de soleil? C'est toi mon joli péché, ma défaite et ma revanche. Tu vois en moi te crécher, Don Quichotte de la Manche. Que de bon pain sur la planche. Dehors, sur ton léger sommeil, mon léger désir se penche. Un déjeuner de soleil. Hélas, j'en suis bien fâché. Un beau jour tout se démanche. L'amour vite effarouché, fuit au bois et s'y retranche. Ami, gare l'avalanche. La jeunesse a son éveil, dès que l'oiseau sur la branche. Un déjeuner de soleil. Qu'est-ce donc ta gorge blanche, princesse au corps non pareil, et tes cheveux sur la hanche? Un déjeuner de soleil. Parmi les faux semblants, dans la mêlée humaine, je m'en vais.
fou de Germaine, quelquefois un peu féru de Philomène. À la grâce de Dieu. Quand je vois les bas blancs d'une fillette amène, il me vient des élans d'ardents catéchumènes. Et toute une semaine, je m'amuse à ce jeu, bizarre phénomène, à la grâce de Dieu. Qu'on se batte les flancs pour conquérir Chimène, j'ai des yeux excellents au poulard de Dumaine. Ma cousine Germaine, un pré sous le ciel bleu, voilà mon vrai domaine, à la grâce de Dieu. Toi, grande Melpomène, écoute cet aveu, j'ai l'âme pure amène, à la grâce de Dieu. Qui rend l'âme franche et le cœur content, sur la verte branche qui va voletant, sautelant, chantant, toute la nuitée, n'est-ce pas pourtant l'oiselle enchantée? Sur la plaine blanche, au ciel éclatant, la lune se penche, on la voit flottant du bois à l'étang, le bel aristé rêve en écoutant l'oiselle enchantée. Crin-crin du dimanche, vite, on vous attend. Voici la revanche. Gai, tambour battant, plus un impotent, plus un édenté. Sitôt qu'on entend l'oiselle enchantée. Vous que j'aime tant, princesse fuitée, l'orage un instant, l'oiselle enchantée. Une rose à son bas-volet, quelques lilas y mit la tresse. La dame du Rossignolet vient d'arriver à Bourg-en-Bresse. Et soudain, sans qu'il y paraisse, tout fleurit. Il n'est cœur si las qui ne se rouvre à la tendresse. Vive la rose et le lilas. Dame, écoutez votre valet, souffrez un peu qu'on vous caresse. Dit Gaspard, le beau Marjolais. À Marion qui se redresse. Élise n'est plus si tigresse. Elle a vu le grand Nicolas. Son air de langueur l'intéresse. Vive la rose et le lilas. Jeannot qui s'en allait seul, tout pleurant, le cœur en détresse, joue aujourd'hui du flageolet en l'honneur de l'enchanteresse. Diantre, c'est l'heure d'allégresse. Voici le moment des galas et des propos de haute graisse. Vive la rose et le lilas. Qu'on m'aille quérir ma maîtresse. Pas besoin de falbala. Dites-lui surtout que ça presse. Vive la rose et le lilas. Il est venu pour me voir, 3 messieurs du ministère. Ils auraient voulu savoir, mais chut, chut, motus, mystère. Dieu merci, je sais me taire. Je leur dis d'un ton poli, que vous êtes terre à terre, allons vite au bois joli. On ne saurait tout avoir, et j'ai peu de caractère. Il n'est pas en mon pouvoir d'être monsieur Trouvaster. Lorsque sur un commentaire, on a longuement pâli,
ça ne vaut pas un clistère. Allons vite au bois joli. Du moindre bateau lavoir, je ne suis commanditaire. Je bois au vieil abreuvoir. Ah, pauvre célibataire. Mes amis, mon inventaire sera bientôt établi. 3 chapeaux à la patère. Allons vite au bois joli. Qu'en dit monsieur de Voltaire? Moi, je me sens démoli. Tant jacassé vous altère. Allons vite au bois joli. La douce nuit vient d'étendre sur les bois son bleu manteau. Ma jolie, allons entendre, assis au pied du coteau, les rossignols du château. Vois donc, la lune se lève, nous nous aimerons tantôt. Embarquons-nous par le rêve. Notre jeunesse, à tout prendre, ressemble à ce vin nouveau, dont nul ne se peut défendre, tant il vous monte au cerveau. Et nous buvons au qui-vaut. Mais la fête un jour s'achève. Il faut pleurer comme un veau. Embarquons-nous par le rêve. Quels étaient d'un vert tendre les feuilles de l'arbrisseau, qu'il faisait bon voir descendre les jolis petits vaisseaux. Évier comme un ruisseau, si limoneuse et si brève, la tombe touche au berceau. Embarquons-nous par le rêve. Aussi frêle qu'un roseau, près d'Adam, notre mère rêve, file encore son blanc fuseau. Embarquons-nous par le rêve. Le soleil a secoué ses beaux cheveux sur le monde, et voici, Dieu soit loué, toute fraîche, rose et blonde, ma gentille Rosemonde. Ainsi qu'un manteau de cour, sa chevelure l'inonde. Entrons au jardin d'amour. J'aime son air enjoué, sa perversité profonde. Oui, j'en suis tout engoué. Moi, l'énorme Burgonde, à la face rubiconde. Mon petit, bonjour, c'est l'instant, c'est la seconde. Entrons au jardin d'amour. T'en prie, assez joué, chère belle, ou bien je gronde. Mon cœur est si peu roué. Si l'on veut que je réponde, il faut bien qu'on me seconde. Entends battre le tambour, là-bas, vers Golconde. Entrons au jardin d'amour. Princesse de Trébizonde, 3 saluts, un petit tour. Entrons vite dans la ronde. Entrons au jardin d'amour. Pauvre homme champêtre, au bord du Lignon, j'ai trop mené paître mon troupeau mignon. Jésus, quel guignon, ma petite Hélène m'a fait plus d'un nom. Baise-moi, vilaine. Si j'ai pu paraître un peu collignon, mon cœur n'est pas traître, à peine grognon. Mon gentil trognon, et la bouche pleine, quand je dis ton nom. Baise-moi, vilaine.
Demain je suis maître d'un joli pognon. Nous irons, peut-être, dîner chez Bignon, puis à Montlignon, courir par la plaine, défait ton chignon. Baise-moi, vilaine. Je suis compagnon de la Marjolaine et franc bourguignon. Baise-moi, vilaine. Notre vieil univers, décidément c'est triste, à la tête à l'envers. Il devient pessimiste, et même un peu banquiste. Bah, je sais, près d'Auvers, un très bon aubergiste. Faisons de jolis vers. La belle aux yeux pervers, aux grands yeux d'améthyste, dont 3 ou 4 hivers, je fus le guitariste, marié de sa liste. Ondoyant et divers, ton petit cœur, fleuriste, faisons de jolis vers. En dépit des revers, de l'écriture artiste, les bois sont encore verts, et la gaieté persiste. Me ferais-je trappiste? Non, non, c'est mon travers, de rire en bon fumiste. Faisons de jolis vers. Au couvent symboliste, je ne suis pas convers. Prince, Dieu nous assiste. Faisons de jolis vers. Au royaume de beauté, plus d'une aimable folie vous tient longtemps arrêté. Œillet, muguet, en colis, pourpre, tendre, un peu pâli, chaque fleur a son galant. De toute la plus jolie, c'est la rose au rosier blanc. Dans l'ardeur du vent d'été, l'une, en riant, vous supplie. Au cœur de l'autre est resté un brin de mélancolie. Mais la merveille accomplie, qu'on ne baisse qu'en tremblant, et que jamais on oublie, c'est la rose au rosier blanc. Son insolente fierté, de si haut vous humilie. Elle a le signe enchanté qui lie, hélas, et délie. Jamais ne se mésallie, la reine au parfum troublant. Sa gloire est bien établie, c'est la rose au rosier blanc. À la princesse Aurélie, j'adresse d'un cœur dolent cette amoureuse homélie. C'est la rose au rosier blanc. Les papillons du matin s'en vont sur la mer qui brille. Sur les flots de vert satin, leur essaim bleu s'éparpille. Puis la troupe entre en bisbille, et c'est comme un tourbillon, va réveiller la jonquille. Vol, vol, papillon. Te voici, mon gai lutin, ma mignonne, ma gentille. J'entends ton rire argentin qui me trouble et m'émoustille. Avec mon cœur qui frétille, j'ai mis dans ton corbillon les grands biens de ma famille. Vol, vol, papillon. Oh Dieu, le joli tétin, le tétinet qui pointille, il me faut le picotin qu'on doit tout joyeux de riz. En place pour le quadrille.
Le vent de ton cotillon m'arrive à peine et je grille. Vole, vole, papillon. Mais tu ris, méchante fille, c'est un blond chef de rayon qui, le soir, te déshabille. Vole, vole, papillon. C'est ma mignonne, mamie. Sachez qu'elle a débuté sous l'œil plein de bonhomie, du génie de la liberté. Elle a jadis hérité, c'est là tout son patrimoine, d'un joli fond de gaieté. Elle est du faubourg Antoine. Jamais n'est trop endormie, sa charmante vanité, mais elle ne fût-ce que mis, même dans l'intimité, elle a plus d'un bon côté. C'est une fleur de pivoine, oh, triple, une rareté. Elle est du faubourg Antoine. Il n'est pas de Jérémie qui n'admira sa beauté. Au moins 1 heure et demie, ses yeux ont tant de clarté. Je l'aime en âne batté et mangerai de l'avoine pour la voir tout un été. Elle est du faubourg Antoine. Pas trop de sévérité, prince, écoutez un bon moine qui ne dit que vérité. Elle est du faubourg Antoine. Tartuffe, l'excellent homme, qui fut tant considéré, ici comme en cour de Rome, vous le pensiez enterré. Allons donc, assez pleuré. Il était à Cracovie, mais hier il est rentré. Tartuffe est encore en vie. Sage, prudent, économe, et soumis à son curé, en tout lieu on le renomme, partout il est vénéré. Après qu'il a bien baffré, sa benoîte âme est ravie, au fond du ciel azuré, Tartuffe est encore en vie. Au reste grassouillet comme un petit abbé mitré, rose et frais comme une pomme, de toute vertu parée. Son pain est toujours beurré, sa table amplement servie. Dieu le veut, c'est donc sacré, Tartuffe est encore en vie. Vous, maudits, pestiférés, si vous en avez envie, empiffrez-vous de poirée. Tartuffe est encore en vie. Un soir de l'autre semaine, que j'étais presque éméché, j'ai vu la belle Germaine, triste comme le péché. Ah, ce que j'en fus touché, qu'est-ce donc qui vous afflige? Pourquoi cet œil fâché? Anatole me néglige. Mon Dieu, quelle âme inhumaine! Anatole, un débauché, ou bien quelque énergumène? Lui, c'est le parfait Miché. Jamais il n'a découché. Tu veux pas que je te bige? Non, tu es le cœur empêché. Anatole me néglige. Alors c'est un phénomène. Il ne t'est guère attaché. Qui fait? L'amour nous mène. Quand on sait amouracher. Qu'à son tour il soit lâché. Calmez, calmez-vous, lui dis-je.
Il a toujours pleurniché. Anatole me néglige. Prince, si j'ai l'air penché, comme un lys blanc sur sa tige, n'en soyez farouché. Anatole me néglige. J'ai l'âme tendre et simplette, et ne suis pas trop fendant. Par le monde, à l'aveuglette, humble, je m'en vais rôdant. Né les pattes, et cependant, si je pouvais être mage, comme le sar Péladan, pas moyen. Ah, c'est dommage, que ne suis-je décadent. Quand Rose est à sa toilette, elle plaît, c'est évident. Un bouton de violette, oui, mais rien de transcendant. Je reste en la regardant, aussi sage qu'une image. Ah, Dieu, le buisson ardent, papus, le môme fromage, que ne suis-je décadent. Pâturé sous la houlette du gros berger de mes dents, mieux vaudrait la ciboulette qu'on mangeait autant d'Adam. Quant au Parnasse, tardant, regardez-moi ce plumage. Le bon vieux n'a qu'une dent, et quelle voix, quel ramage, que ne suis-je décadent. Prince, la fleur de cet âge, au mirifique pédant, souris à mon hommage, que ne suis-je décadent. Ennemi de toute satire, et vieux pêcheur impénitent, quand il s'agirait d'un empire, on me verrait encore chantant. Mais quoi, n'est-ce pas irritant d'avoir ainsi le diable en croupe? Quel compagnon peu ragoûtant, toujours un cheveu dans la soupe. La belle aux yeux qu'on ne peut dire, la belle aux yeux qu'on aimait tant, un matin s'est mise à sourire. On se sent le cœur tout content, tandis qu'à genoux on l'attend, Monseigneur riquet à la houppe, vous l'enlève tambour battant, toujours un cheveu dans la soupe. Ces goujons qu'on nous saurait frire, on les a pêchés à l'instant. Ce Mâcon, qui n'est pas du pire, est natif de Ménilmontant. Ce Roquefort est bien tentant, saisis seulement la loupe, il aura plus d'un habitant. Toujours un cheveu dans la soupe. Vous riez, mon prince, et pourtant, on vous a fait sauter la coupe. Avouez que c'est embêtant. Toujours un cheveu dans la soupe. Au bord de l'Yvette ou de l'Oise, on aime entendre, en s'endormant, la fauvette qui vous dégoise, joliment son léger tourment. Le moineau, c'est un garnement. La bergeronnette est touchante. Oui, mais quel ensorcellement, tandis que le rossignol chante. Dans la grande paix villageoise, l'amante vient avec l'amant. L'une a des lèvres de framboise, l'autre un cœur qui jamais ne ment. Tous deux s'adorent tendrement. Quelle belle serait méchante, sous la splendeur du firmament, tandis que le rossignol chante. Fût-ce un notaire de Pontoise, venu pour faire un testament,
fût-ce une dame très bourgeoise, unie par le sacrement, avec tout l'enregistrement, en cette nuit qui nous enchante, qui donc n'aurait le cœur aimant, tandis que le rossignol chante. Les ans s'écoulent, tristement, l'eau s'en va de l'urne penchante. Aimons-nous encore un moment, tandis que le rossignol chante. Plus capiteuse que le vin, tumultueuse comme l'onde, la femme est le trésor divin. Mais, brunette, châtaine ou blonde, qu'elle débarque de Golconde, de Samarcande ou du Japon, son cœur ne bat qu'une seconde. Ron, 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 petit patapon. Mais là, on interroge en vain, l'âme est légère et vagabonde. Personne encore, pas un devin, n'a su lire aux yeux de Joconde. On cherche, on crie, on pleure, on gronde. Il suffit d'un minois fripon pour que le sage se morfonde. Ron, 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 petit patapon. Et toujours, au pays sylvain, tourne, tourne à la folle ronde. Au creux du céleste ravin, toujours croît la fleur inféconde. Il semble que la joie abonde. Ah, l'amour, quel joli poupon. Mais croyez-vous qu'elle vous réponde? Ron, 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 petit patapon. Chaque heure passe comme à ronde, passe en levant son blanc jupon. Prince, ainsi passera le monde. Ron, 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 petit patapon. Pourquoi donc, ma petite amie, me faire si vilain accueil? Pourquoi donc, ma belle endormie, t'agiter comme un écureuil? Est-ce que j'ai le mauvais œil? Fi, qu'as-tu fait avec Constance? Dimanche, au moulin de Bonneuil? La chose n'a pas d'importance. Vis-tu jamais cette momie, Boileau dans son jardin d'Auteuil? As-tu de notre académie seulement contemplé le seuil? Je sais, là-bas, certains fauteuils que l'on guigne avec insistance. Ah, mon Dieu, le risible orgueil, la chose n'a pas d'importance. Qu'on soit professeur de chimie, ou gai chanteur comme un Beauvreuil, crasseux ou plein de bonhomie, habitant de Brive ou d'Arcueil, tous, on se bute au même écueil. Pierrot finit par la potence, et Socrate par le cerfeuil. La chose n'a pas d'importance. Je meurs, ami, sur mon cercueil, sifflait l'air de la reine Hortense. Surtout ne prenez pas le deuil. La chose n'a pas d'importance. J'ai beau, dès le petit matin, mettre le nez à ma fenêtre. Personne à l'horizon lointain. Que la gloire est lente à paraître. Bah, si je fais pour la connaître. Quelques jours je m'endormirai, comme Titire au pied d'un être. Quand on m'aura bien enterré. J'y perds, ma foi, tout mon latin. Si ma route ainsi s'enchevêtre, c'est, bien sûr, la faute au destin. Et me voici presque un ancêtre, humble des servants, pauvre prêtre,
qui ne pouvait pas s'écurer. Quel bon évêque je veux être quand on m'aura bien enterré. Pour le moindre petit trottin, mon cœur flamba comme salpêtre. Je m'affolai d'un diablotin qui plus d'un soir m'envoya paître. On me trouvait par trop champêtre et j'étais peu considéré que de cœur dont je serai maître quand on m'aura bien enterré. Douce maîtresse au cœur si traître, ô toi qui n'as jamais pleuré, qui sait, tu m'aimeras peut-être quand on m'aura bien enterré. Visite après boire à Jules Truffier. J'ai dénoncé d'un coup de poing un caquillon de vieux gravel. Un rayon d'or en ma cervelle s'est introduit. Je suis à point. Devant l'armoire aux confitures, ma table s'est mise à valser. Mon lit demande à m'embrasser. Seigneur Jésus, que d'aventure. Et les bouteilles au long cou me contemplent d'un air si tendre. Je ne me lasse pas d'entendre les cascades de mon coucou. Ma foi, tant mieux. Vive la joie. Et je souris béatement. Vous croiriez voir un garnement qui s'attable en face du noix. D'un rayon d'or, je suis féru. Je ris, j'en deviens bête. Et voilà qu'en tournant la tête, quelque chose m'est apparu. C'est comme un bateau qui chavire, comme un prunier qui va branlant. C'est rose et bleu, c'est noir, c'est blanc. Ça tourne, et vire. Tiens, une femme. Et ouais, ma foi, même une assez belle gaillarde. Voyez-la donc qui me regarde et se gaudit, Dieu sait pourquoi. Ses larges mains sont assez blanches, et son visage, un vrai soleil. Des yeux noirs, un teint plus vermeil que le jour au milieu des branches. Pas du tout fier avec cela, ce n'est pas une mijaurée. Au pavillon de la marée, on connaît de ces beautés-là. Ah, dis-je, quel est ce mystère, et pourquoi me fixer ainsi? Ne savez-vous pas que voici un vertueux célibataire? Sur le tutu, chapeau pointu, rassure-toi, fais la donzelle, comme toi je suis demoiselle. Je n'en veux pas à ta vertu. Je suis la muse peu sévère que nos vieux pères aimaient tant. La muse qui laisse, en chantant, tomber des roses dans son verre. Marot et le pauvre Villon m'ont fait courir la pretentaine. Sur les genoux de la fontaine, j'ai retroussé mon cotillon. Molière au fer des nuits humaines oubliait tout en mon retrait. La bonne vieille Laforêt était ma cousine germaine. Des préaux voulurent m'en compter, mais ce n'était que radotage. Régner me plaisait davantage. Il fallait l'entendre chanter. Et Voltaire, la bonne pièce, quelle malice avons-nous ri? Ce fut mon singe favori, mais je n'aimais pas trop sa nièce. Ah, vive Dieu, que de galants m'ont adoré à mon aurore. Suis-je pas plaisante encore? Je n'ai pas même 2000 ans. 2000 ans et si peu chenu. Dis-je, vraiment vous m'étonnez. Mais elle fait un pied de nez, tire la langue et continue. Hélas, nous étions si contents, vêtus de roses et d'émeraudes. On s'en allait à la maraude, au jardin de Roger Bontemps. Mais la gaieté n'est plus de mode. Mettre son cœur à l'abandon, jouer, folâtrer, allons donc, c'était bon sous le vieil Hérode. J'ai vu le temps où nos Français, la tête au vent comme à raquette,
aimer à la bonne franquette, sans autre forme de procès. Ils poursuivaient la fantaisie, au clair soleil, par les prés verts, toujours leur cervelle à l'envers, gardaient un grain de poésie. Aujourd'hui, quel monde assommant, plus de jeunesse, on parle en prose. Le chardon vient après la rose, après le bal, l'enterrement. Le rire plein, large et sonore, le franc rire de nos aïeux, ne s'envole plus vers les cieux, c'est à jurer qu'il déshonore. Et le bon vin qui fait loucher, le vin gaillard, fils de nos vignes, où sont les vaillants qui soient dignes? Ah, seulement d'en approcher. Tandis qu'en mon verre il rougeoie, plus d'un se râpe le palais, avec l'âle ou le gin anglais, ils ont l'ivresse, non la joie. D'aucuns pays allemands vont se griser de lourdes bières, autant vaudrait se mettre en bière pour attendre le jugement. D'autres, que Dieu les récompense, boivent dans un pot à pisser, quelque chose qu'on voit mousser. Le cœur me lève quand j'y pense. Pouah, mes vilains goulus, diable soit de leur bourrache, et la voilà qui tous s'écrache. Les pauvres gens, n'en parlons plus. Je voudrais, dis-je, belle brune, vous offrir un peu de vin blanc. Les bouteilles sont sur le flanc, mais hélas, il n'en reste pas une. Bah, mon ami, c'est pour le mieux. Veux-tu savoir ce qui me fâche? C'est que le monde soit trop lâche pour me regarder dans les yeux. C'est quand pointe la violette, le bouton d'or et le souci, qu'il me faille rester ici, à la maison toute seulette. Car je suis encore sûrement la mieux faite du voisinage. Aurais-tu deviné mon âge? Ne vous-je pas un compliment? On a beau dire, on a beau faire, il faut coqueter, c'est la loi. On n'est pas belle que pour soi, et l'amour est la grande affaire. Quoi? Plus même un pauvre bouquet, noué d'un bout de faveur bleue? Pas un pompon rose à la queue? De sans souci, mon beau riquet. Puisque le monde m'abandonne, moi qui l'avais tant diverti, je te prendrai comme apprenti, malgré ton ventre qui bedonne. Tu ne sembles pas très malin. Je te dégourdirai, peut-être. J'ai bien mené les vaches paîtres, autant jadis, avec Colin. Nous irons au soleil de France, voir reverdir les églantiers. Et j'ai répondu, volontiers, grand merci de la préférence. Que je voudrais vous consoler, je vous aime tant, c'est merveille. Et voici quand mon cœur s'éveille, un merle prêt à s'envoler. Mais je n'ai jamais eu de vice, j'ai peur de rester en défaut. Saurais-je faire ce qu'il faut? M'allez-vous pas trouver novice? Sois donc tranquille, mon garçon, je t'apprendrai mes ritournelles. Nous chanterons sous les tonnelles, le vin, l'amour, à l'unisson. Et nous ferons tant de tapage que les gens nous entendront bien. Tu porteras mon petit chien, tu seras mon nègre et mon page. Belle dame, excusez du peu, et que de grâce à vous rendre, mais, dites-moi, ne peut-on prendre un baiser, pour l'amour de Dieu? Là-dessus, tout plein de cotelles, je m'approche, mais en riant. Ah, Fifi, le petit friand, c'est qu'il aime la bagatelle. Plus tard, gros étourdi, fais d'abord ton apprentissage. Abat les mains, voyons, sois sage, nous verrons ça l'autre mardi. Et tout à coup, par la croisée, la belle s'enfuit prestement. C'est un vrai tour d'enchantement. Psst, psst, plus rien. Une fusée. J'ai beau m'écarquiller les yeux, rassembler mes pauvres idées, rien que les bouteilles vidées, qui s'affalent, qui mieux. Et je l'avais là tout à l'heure, et son sourire était si frais. Ah, pour 2 sous je pleurerais, si je savais comment on pleure. Amour, gaieté, tout est fourbu. Et maintenant, ma foi,
j'hésite. Est-ce bien vrai, cette visite? Qui peut savoir? J'avais tant bu. Un Narcisse Quellion. Les bardes d'Armorique étaient de bonnes gens, mais qui regardaient tout d'un œil pas trop sévère. Ils avaient un grand cœur, ils avaient un grand verre, ils buvaient sec et ferme, étant intelligents. D'ailleurs, très attentifs à l'Angélus qui sonne, ils s'appuyaient au mur quand ils avaient trop bu. Leur Pégase breton ne fut jamais fourbu. Nul d'entre eux n'a jamais fait de mal à personne. Le sire du Guesclin, bien qu'il fût des plus laids, était aussi des bons, si j'en crois la légende. Il ne boutait pas plus, tant sa soif était grande, devant un muet de vin que devant un Anglais. Quant aux saints de Bretagne, les saints que j'adore, toujours prêts à lever le coude et volontiers, leur humble sanctuaire est fleuri d'églantiers, leur cloche toujours teinte au lever de l'aurore. Narcisse, mon ami, que le jus du raisin nous réjouisse. Hélas, c'est le sang de la race. Titubon, s'il te plaît, mais comme Saint Pancrace. Un petit plumet? Ouais, mais comme Taliesin. Sonnet à Raoul Ponchon. Ô délectable ami Ponchon, vois ce cruchon de l'or potable. On est à table dans ce bouchon, comme un cochon dans son étable. Un autre euro, un autre pot, je bois, j'enfourne. Mon Dieu, merci. La terre tourne, je tourne aussi. Être homme de guerre et grand avocat, dire à tous, raca, c'est bon pour la guerre. Quel homme vulgaire, boire du muscat est plus délicat et ne coûte guère. Un coup de vin vieux nous rend tout joyeux, vidons la feuillette. Chut, des jolis yeux valent encore mieux. Baisons la fillette. Aimez-vous beaucoup la littérature? Moi, de la lecture, j'en ai jusqu'au cou. Que dit le coucou? Amour et friture, assez d'écriture, il faut boire un coup. Le soleil se mouille et va dans l'étang, finir en gribouille. Au bouchon, pourtant, avec une andouille, Margot nous attend.
Hélas, plus de foi, ni de pieds farcis. Par bonheur voici qu'on apporte loi. Tiens, mon héros joie, et le tien aussi. Buvons sans souci, et vive la joie. Ô divin moment, un mot seulement, au cruchon de fine. Et digue, dindon. Partons, Joséphine, pour le rigodon. Marguerite des Bois, à Fernand Langlois. Marguerite des Bois, vous souvient-il encore, Marguerite des Bois, du soleil d'autrefois, et du matin chantant, et de la fraîche aurore, et du matin chantant, où je vous aimais tant. On m'a parlé de vous, chez Marthe, la voisine. On m'a parlé de vous, mon fin petit cœur doux. Je sais que vous pleurez le soir à la cuisine. Je sais que vous pleurez sur vos souliers dorés. Vous aviez rarement gentillesse à me dire. Vous aviez rarement pitié de votre amant. Vous m'avez désolé avec votre sourire. Vous m'avez désolé et je m'en suis allé. Vous chasse qui voudra, ô folle alouette, vous chasse qui voudra, il s'en repentira. Moi, je vais en forêt cueillir les violettes. Moi, je vais en forêt attraper le furet. Mais n'est pas mon coup, je fais mon tour de France. Mais n'est pas mon coup, je m'en vais, Dieu sait où. Tous les chemins sont verts et vive l'espérance. Tous les chemins sont verts dans le vaste univers. J'ai couché 4 nuits en plein château des Belles. J'ai couché 4 nuits sans perdre mes ennuis. Et je reviens encore avec les hirondelles. Et je reviens encore où sont les boutons d'or. Rien n'est aussi charmant que nos filles de Bresse. Rien n'est aussi charmant que leur habillement. Au petit jour, leurs yeux sont remplis de tendresse. Au petit jour, leurs yeux ont la couleur des cieux. Marguerite des prés, quand le soleil vous dort, Marguerite des prés, jamais vous ne pleurez. Marguerite des Bois, vous souvient-il encore, Marguerite des Bois, du soleil d'autrefois? Lettre d'amour à Charles le Gothique. Ah, sûrement, vous allez rire. Je viens d'écrire à mon amant. Beau capitaine, sans foi ni loi, tu cours sans moi, la prétentaine. Et cependant, jolie bobèche, on se dessèche en t'attendant. Vrai, tout m'assomme, je ne veux rien que toi, mon chien, mon petit homme. J'ai pris le deuil, adieu toilette, je vis seulette, la larme à l'œil. Crois-moi, je t'aime d'un amour pur. Je suis, bien sûr, toujours la même. Et puis, tenez,
Serait-il aise? Crac, je le baisse au bout du nez. Dieu, que c'est drôle. Pauvre chrétien. Mais je sais bien jouer mon rôle. C'est trop d'ennui qu'il ose dire qu'on ne respire qu'auprès de lui. J'aime les hommes pour m'en moquer. Je veux croquer toutes les pommes. J'aime à changer à l'aveuglette et la houlette et le berger. Qui cherche à plaire me fait le cours. Vogue l'amour sur la galère. Quand l'églantier rit verdoie, il fait la joie du monde entier. La rose s'ouvre, son cœur naissant est au passant qui la découvre. Pauvre cadet, tralalalère, quelle colère s'il m'entendait. Morbleu, gredine, assez juré, je te tuerai avant qu'on dîne. Je suis à bout, mauvaise bête, c'est la tempête, il brise tout. Mais je ne risque pas un cheveu. Ah ah, quel jeu, et comme il bisque. Ai-je rempli toute la lettre? Non, j'y veux mettre mon cœur joli, mon cœur de blonde en bel argent, le plus changeant qui soit au monde. Et puis voilà toute l'affaire, qu'il saille faire. Tra la la la. Rosette en paradis, à tenir Révillon. Rosette de Paris, chose des souliers gris. Passe la robe à traîne, ton Gaspard eut les traînes. Ta robe à falbala, mauve tendre ou lilas. Emporte aussi, Rosette, ta fine chemisette, ton éventail poudré, ton corset mordoré, tes blondes et tes ruches, toutes tes fanfreluches. Rosette de Paris, allons en paradis. Hélas, le bon Saint-Pierre, le concierge des cieux, hélas, le bon Saint-Pierre n'est pas trop gracieux. Pour admettre Rosette, Rosette et ses chansons, pour admettre Rosette, il a fait des façons. D'où venez-vous, la belle, au collier de corail? D'où venez-vous, la belle, on siffle la tiraille? À Paris, la grande ville, Saint-Pierre, mon cousin. À Paris, la grande ville, j'étais en magasin. À Paris, dans la rue de l'ancien doyenné. À Paris, dans la rue, j'ai pas mal gaminé. Ah, cet endroit, ma fille, est bien mal fréquenté. Ah, cet endroit, ma fille, manque de sainteté. Oui, mais comme on s'amuse, Saint-Pierre, mon ami. Oui, mais comme on s'amuse, on n'est pas endormi. On babille, on s'habille, on est toujours courant. On babille, on s'habille, et le mal n'est pas grand. Mais comment, ma petite, serviez-vous Jésus-Christ? Mais comment, ma petite, j'avais beaucoup d'esprit. J'étais la plus jolie, je savais bien danser. J'étais la plus jolie,
qui se fit embrasser. Saint-Pierre a fait 3 fois, en secouant ses manches, Saint-Pierre a fait 3 fois le signe de la croix. Vous avez l'œil trop doux et vos mains sont trop blanches. Vous avez l'œil trop doux pour habiter chez nous, avec de pauvres gens absolument rustiques, avec de pauvres gens pas trop intelligents. Comment feriez-vous donc pour chanter nos cantiques? Comment feriez-vous donc? Et tirez le cordon. Je sais la mère Angot chanter la belle affaire. Je sais la mère Angot. Écoutez-moi plutôt. Mais nos concerts pieux, il s'agit de s'y faire. Mais nos concerts pieux, tout ira pour le mieux. Non, non, assez causé, maudite pécheresse. Non, non, assez causé, je suis scandalisé. J'ai eu le cœur inconstant, je n'étais que tendresse. J'ai eu le cœur inconstant, n'en peux-tu dire autant? Naguère, au coin du feu, dans le corps du grand prêtre. Naguère, au coin du feu, tu renias ton Dieu. Et le coq a chanté, comme avait dit le maître, et le coq a chanté, criant à lâcheté. Je n'aurais fait jamais, pauvre petite femme, je n'aurais fait jamais tort à ceux que j'aimais. Ah Dieu, mon chapelet, enlevez cet infâme. Ah Dieu, mon chapelet, silence, pipelet. À peine il entend ce mot malsonnant, tout le paradis sort en bourdonnant, comme autour des treilles, un essaim d'abeilles. Voici Saint-Maurice en soldat romain, le grand Saint-Joseph, un lit seulement, Sainte Perpétue, tout de blanc vêtu. Voici Saint-Antoine avec son cochon, Saint-Roch et son chien, un parfait bichon, Saint-Vincent, un cygne, patron de la vigne. Et puis Saint-Jérôme et Saint-Augustin, qui savaient très bien écrire en latin. Le bon Saint-Grégoire, qui préférait boire. Saint-Éloi, ministre et grand forgeron. Saint-Denis des Champs, bonhomme touron, qui comble de graisse les chapons de Bresse. Saint-Loup, Saint-Maclou, Saint-Cloud, Saint-Crépin. Bruno le Chartreux, l'évêque Turpin, qui tint la campagne avec Charlemagne. Enfin Sainte-Ursule et Monsieur Renan, et derrière vont, trottant, trottinant, 11 000 vierges qui portent des cierges. Ciel, qu'ai-je entendu, dit sœur Cunégonde, c'est la fin du monde, et tout est perdu. Mon Dieu, quelle affaire, répond frère Jean, que c'est affligeant. Que va-t-on nous faire? Notre-Dame, à nous, soyez-nous propices. Et voilà Sulpice qui tombe à genoux. Mais quand les apôtres clameraient en chœur, Rosette a du cœur, elle en a vu d'autres.
Elle fait 3 pas, le poing sur les hanches, et ses barbes blanches ne la troublent pas. La bonne folie, habitant des cieux, voyez donc mes yeux, je suis très jolie. Pourquoi ces nez longs et ces faces mornes? Je n'ai pas de cornes sous mes cheveux blonds. Je sens la framboise et non le roussi. Je n'ai pas souci de vous chercher noise. Chez vous c'est parfait, bien qu'un peu rocaille, et votre Versailles est d'un bel effet. Le logis, la table, tout est fort plaisant, tout est reluisant, tout est confortable. Je ne dis pas non, et c'est peint à fresque, et cela vaut presque le grand Trianon. Surtout vos portiques sont du meilleur goût. Hélas, voilà tout. Et puis quel cantique. Toujours du plein chant, du soir à l'aurore, en latin encore. Ce n'est pas méchant. Basta, laissez-moi dire, brebis du bon Dieu, attendez un peu, vous allez bien rire. Yvette a son prix, Paulus est fort tendre, je veux vous apprendre les airs de Paris. 1000 fariboles que nous connaissons, un tas de chansons, folles, folles, folles. C'est ainsi, m'a-t-on dit, que la belle parla. Mais le ciel n'entend pas de cette oreille-là. Scandale énorme, autour de Rosette impassible, un cercle s'est formé. Seigneur, est-ce possible? Encore ce Lucifer qui nous veut abuser. Vite, vite, l'eau sainte, il faut l'exorciser. Et pour l'avoir de près on se heurte. On se pousse, au premier rang, pourtant, ma vieux sein d'humeur douce murmure. Laissez-la, soyons plus complaisants. Voyez comme c'est jeune, elle n'a pas 16 ans. Mais la troupe céleste, oh, la dévergondée, qui ne connaît ni Dieu ni diable, a-t-on idée d'une chose pareille? Est-ce que par hasard, on recrute à présent les saints à l'Alcazar? L'avez-vous entendu avec notre concierge? Elle croit, j'imagine, être dans une auberge. Et Rosette, très digne en son petit complet, dit « C'est beaucoup de bruit pour un pauvre couplet. Que de propos en l'air, que de billevesées. Vous n'avez donc jamais vu les Champs-Élysées? Vraiment, c'est trop fort. Vous ne connaissez donc ni Rueil, ni Chatou, ni le bois de Meudon? Vous n'avez jamais fait l'ombre d'une Fredaine? Vous ne savez pas l'air de la brigue d'Ondaine? Vous ne riez jamais. Je vous plains, bonnes gens. Vous en seriez meilleur et bien plus indulgent. Grand haro pour le coup. On crie, on s'égosille. Enlevez la sorcière. À la porte, la fille. Quand, tout à coup, chacun reste le bec dans l'eau. C'est le Père éternel, c'est le bon Dieu. Tableau. Comme un pâtre appuyé sur son bâton d'érable, il entre, caressant sa barbe vénérable. Et dans les plis royaux de son long manteau bleu, frissonne un soleil d'or. Intimidé un peu, Rosette gentiment a fait la révérence. Et lui, mes chers amis, cet enfant vient de France. Vous n'y comprenez rien, je n'en suis pas surpris. Nous n'avons pas ici grand monde de Paris. Mais quoi, le cœur est bon si la tête est légère.
Saint-Pierre, dans ton bercail, reçoit cette bergère. Elle a l'éclat de rire et le parler joyeux. Ouvre, pour cette fois nous fermerons les yeux. C'est ainsi que Rosette devint sainte en paradis. Et c'est ainsi que Rosette a cessé d'être grisette. Adieu les belles manières qu'on avait autant jadis. Adieu les belles manières en usage au pont d'Asnières. À côté de Madeleine, elle est assise au lutrin. À côté de Madeleine, elle chante à perdre haleine. Et dans ses mains paresseuses, fleurit un beau romarin. Et dans ses mains paresseuses, on voit des roses mousseuses. C'est une âme toute pure, qui de nous aurait cru ça? C'est une âme toute pure, avec un brin de gui pur. La plus charmante âme blonde, oh vous tous qu'elle embrassa, la plus charmante âme blonde, que Dieu garde dans l'autre monde. La journée de Javotte à Charles Guillon, dans son grand lit rose, au nœud de satin. Depuis le matin, Javotte repose, souple comme un gant, vague comme un songe, frissonne et s'allonge, son corps élégant. Autour de ses hanches, au contour léger, semble voltiger mille roses blanches. Sous ses cheveux d'or, à peine on devine sa tête divine, toute pure encore. À quoi rêve-t-elle, la naïve enfant? À quelques bouffons de folles dentelles? À tant de mignons qui disent « Je t'aime », en contiennent même à savoir leur nom. À sa robe à queue, à son beau carlin, peut-être au moulin qui battait l'eau bleue. Haut en haut, dit-on, fillette champêtre, elle menait paître l'âne et le mouton. Maintenant des perles brillent à ses doigts. Adieu, dans les bois, la chanson des merles. Le lit de gala garde, en sa paresse, un air d'allégresse et de tralala. Ça et là des ruches, des chiffons brodés, le cornet au dé, la cage aux perruches. Sous un cotillon, des boîtes à mouches, de minces babouches à la cendrillon. Un bout de mitaine, des bas, un collier, dont du chevalier, de la pretontaine. Le cœur éploré, deux amants de Sèvres unissent leurs lèvres de biscuits dorés. L'empereur de Chine, heureux et vermeil, s'esclave, un soleil, au bas de l'échine. Et tout alentour, fine comme l'ambre, rôde par la chambre une odeur d'amour. Les heures légères passent en dansant, tel un cœur décent d'accords de bergère.
Un flot de galants accourt à l'offrande, et chacun demande la belle au sein blanc. Écoliers imberbes, comme des nonins, géants, petits nains, cavaliers superbes, vieux beaux, obstinés, 10 heures de sornette, avec des lunettes et la goutte au nez. Gros financiers, dignes d'être un jour pendus, moignons dodus, toujours dans les vignes. Suppôt de la loi, en robe à traîne, page de la reine, écuyer du roi, maître de musique, expert en douceur, grave professeur de métaphysique. Tout ce monde rit, tourne, s'émoustille, babille, frétille, court après l'esprit. Et voici 20 reîtres, armés jusqu'aux dents, qui font les fendants et parlent en maître. Tous, jeunes ou vieux, ont même assurance, la même espérance, flamme dans leurs yeux. Ô nymphe guerrière, toujours combattant, secoue en chantant l'or de ta crinière. Jette-moi gaiement les fleurs de ta couche, je veux, sur ta bouche, mourir en t'aimant. Fais de ton esclave ce que tu voudras. Je veux, en tes bras, mourir comme un brave. Et plus d'un juron de France ou d'Espagne, tout bas accompagne l'amoureux ronron. Mais la porte est close. Chut, chut, pas de bruit. Il fait encore nuit dans le grand lit rose. Au soir, cependant, n'est-ce pas merveille? Javotte s'éveille en boudant. Oh, quelle existence! Mieux vaudrait, je crois, seulette en un bois, faire pénitence. Bonsoir aux amours, je suis fatigué d'être toujours gai, de rire toujours. Que de sérénades et de beaux serments, que de compliments, fade, fade, fade. Un printemps caché fleurit mon visage, et sous mon corsage, amour est niché. Je suis plus jolie que le mois d'avril. Chacun, paraît-il, même à la folie. Fi, qu'on aime au cœur, au pays du tendre, comment laisser prendre un peu de son cœur. Viens donc ça, Nanon, petite servante, de ta main savante, lisse mon chignon. Ma joue est blêmie, c'est quelque vapeur. Suis-je à faire peur? Qu'en dis-tu, mamie? Et quoi de nouveau? Que dit-on en ville? Monsieur de Saint-Gilles pleure comme un veau? C'est à fendre l'âme, il se meurt. Bon, foin de ce barbant, quoi de plus? Madame, 3 grands avocats débarquent du coche, l'œil en fleurs, la poche pleine de ducats. Fi, je n'aime guère ces robins crottés. Alors, écoutez, un homme de guerre. J'en connais plus d'un qui perdit la tête. En vous, grande bête, rien n'est si commun. Le sieur d'amourette, votre beau cousin, a fait un 10 ans sur votre levrette. Des vers, hein? Dieu non, la belle fadaise, c'est-tu rien qui plaise? Cherche encore, Nanon.
soudain, à la porte, on frappe en vainqueur. Hé, c'est toi, mon cœur? Le diable m'emporte. Entre donc, l'abbé, tu te fais attendre. Hâte-toi de prendre ta place au gibet. En perruque blonde et petit collet, entre un prestolet, le plus gai du monde. Jusqu'au bout des doigts, mobile et fantasque, c'est le petit masque, le mieux fait qui soit. Pas une dévote n'a si fin caquet, c'est le perroquet de dame javotte. Friande, bonjour, bonjour, ma déesse. La belle, en liesse, rit comme un amour. Sous sa chemisette, bouffant à dessein, pointe un bout de sein, l'aimable amusette. Et lui, folichon, dit sans bagatelle, fripe les dentelles, flaire le manchon. Ô grâce câline et tableau charmant, tous deux gentiment croquent des pralines. Passionnette, à Francisque, à Lombert, mon Isabelle n'a, Dieu merci, d'autre souci que d'être belle, qu'il fait bon voir son teint de rose, c'est, je suppose, tout son avoir, que d'assurance en ses beaux yeux, les plus joyeux qui soient en France. Ses rires en brun qu'elle demande, elle est gourmande comme un serin. D'ailleurs, bébête, j'en ai grand-peur, rien dans le cœur, ni dans la tête. Du sérieux comme une autruche, jamais perruche n'a parlé mieux. Ouais, mais on rêve de l'embrasser. Faut-il danser? Elle a la fève. Puis elle rit. Cela me touche, vraiment sa bouche a tant d'esprit. Quand reverdira la saison des roses, que de tendres choses mon cœur te dira, que de tendres choses au milieu des roses. Donne tes yeux bleus pour que je les baise, ta bouche de fraise, ton corps onduleux. Donne que je baise ta bouche de fraise, comme sur un pré, la loi de folle, ta gaieté s'envole dans le soir doré. Et, comme toi folle, mon âme s'envole. Mais mis aux doux yeux, ne sois plus méchante. Entends ce que chante l'arbre merveilleux. Entends donc, méchante, l'oiselet qui chante. Si Clodion t'avait connu, rose et fraîche comme une infante, ah, quelle chose ébouriffante il eût faite avec ta chair nue. Si Greuze t'avait rencontré, folâtrant sur les bords de l'Oise, quelle piquante villageoise le bon peintre nous eût montré. Si Fragonard t'avait surprise,
en quelque forêt d'Arcadie, qui l'eût fait d'une main hardie voler tes jupes dans la brise. Si Parny t'avait bien aimé, follement comme il faut qu'on t'aime, quel interminable poème dirait ta nuque parfumée. Mais assez de batifolage, tu n'as pas eu cette fortune, et je suis seul, au clair de lune, à célébrer ton cœur volage. Et nous avons eu vraiment, tout là-bas, dans la province, et nous avons eu vraiment beaucoup, beaucoup d'agréments. Oui, ma foi, je fus heureux, comment dire, comme un prince. Oui, ma foi, je fus heureux, puisque j'étais amoureux. Nous allions cueillir des fleurs au marais, dans la prairie. Nous allions cueillir des fleurs, moins fraîches que ses couleurs. Nous dormions au fond des bois, non sans quelque effronterie. Nous dormions au fond des bois, pas toujours, mais quelquefois. Et le soir, comme on dînait dans notre petite auberge, et le soir, comme on dînait, c'est l'amour qui cuisinait. La rivière clapotait gaiement entre chaque berge. La rivière clapotait, notre cœur, à nous, chantait. Des taquineurs de goujons envoyaient la troupe insigne. Des taquineurs de goujons s'espaçaient parmi les gens. Je les reverrai souvent, nos bons pêcheurs à la ligne. Je les reverrai souvent, héroïques, dans le vent. Petite folle, on te connaît. Ton fin cœur n'est que faribole. Il farandole un tantinet, et ton bonnet au loin s'envole. Bas, dans son corps, à ton fil d'or, marionnette. Moi, je rirai tant que j'aurai ma blondinette. J'aime ses yeux et j'adore sa bouche. Sa bouche rose est une fleur de lin. Ses yeux sont verts comme l'eau du moulin, d'un vert si tendre. Oh, pas du tout farouche. Elle sourit après qu'elle a dansé. Ses cheveux d'or lui font une auréole, un peu perverse, adorablement folle. Elle me rend tout le siècle passé. Une malice est au coin de ses lèvres, une fossette à son joli menton. Et je crois voir, gardant son blanc mouton, quelques bergères en pâte de vieux Sèvres. Mais la bergère a plus d'un amoureux. Son cœur est traître à la petite masque. Elle est cruelle, elle est surtout fantasque. Ah, le mouton n'est pas toujours heureux.
C'est Madame Pot-au-feu, avec ses airs de pontoise, sous son petit jersey bleu, l'œil à tout, sournoise un peu. Elle est bourgeoise, bourgeoise. C'est Madame Jubouvant, sans peur, merci ni reproche, gaillarde après comme avant, experte à tout jeu savant. Elle est Gavroche, Gavroche. C'est Madame Lucifer, aux yeux luisants comme braise, le cœur et la jambe en l'air, et des mots, bri, l'enfer. Elle est mauvaise, mauvaise. C'est Madame Nos Amours, adorable tout de même, la belle aux yeux de velours, à qui je reviens toujours. C'est ma mignonne, et je l'aime. Oh, m'amour, oh, friandise, que veux-tu que je te dise? Tu ne m'aimes plus, c'est bien. Je crois que tu n'y peux rien. Tu n'es vraiment pas méchante. Ah, Dieu non. Pourvu qu'on chante, c'est bien tout ce qu'il te faut. Et ton cœur est sans défaut. Ton cœur, sais-tu s'il existe? Il n'a jamais été triste. C'est un joli cœur naissant qu'on endort en le berçant avec un chant de nourrice. Il n'a pas de cicatrice. C'est une flûte en roseau, c'est une plume d'oiseau. Ta vie est toujours en fête. Tu n'as pas idée en tête qui se tienne un peu debout. Tu souris puis c'est tout. Pourquoi pas? Vive la rose. Faut-il qu'un pédant morose se mêle d'effaroucher la tendre fleur du péché? Lorsque tout se renouvelle et qu'on a dans le cervelle le soleil de la saison, que sert de parler raison aux folâtres églantines? Garde tes façons mutines, ton sourire ensorceleur, tes yeux doux, ta bouche en fleurs. Réjouis-toi d'être blonde, regarde courir le monde, les pauvres moutons sauter et les gens se culbuter. Contemple toute ravie la bataille de la vie. Accueille avec un bouquet le vainqueur s'il est coquet. Vide devant sa bannière ta corbeille printanière, et tant pis pour les blessés qui râlent dans les fossés.